Ndongoi ya mwaitũ kauntinĩ ya Masakũ Joyce Kamene Kasimbi nĩwakwathĩa ngwatanĩo ya Linda Mwananchi kwa kwendekethya ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka kũlũkya kĩvendela kya ũlei kwĩtya ũpresident ũsakũanĩ mũnene wa mwaka wa 2027 maikathĩe ũtongoi wake nthĩnĩ wa kwaka nthĩ. Aneenea kyathĩnĩ kya Madaraka Day kũya Ikombe Yatta, Kamene nĩwenda ene nthĩ kũkumbatĩlya mĩlati ya maendeeo, aivũthĩĩsya ateti ala meũvũthĩĩsya ũnyaĩĩkya wa mũlati wa matangi. Ben Mosau na livoti ĩsu. Aineenea kũya Ikombe Yatta kyathĩnĩ kya kũtanĩa sikũkũ ya Madaraka, Kamene nĩwakathĩe ikundi ya Linda Mwananchi nũndũ wa kwonany'a kũmũkwata Kalonzo Musyoka mbau nthĩnĩ wa nzikayo syake sya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Linda Mwananchi metĩkĩle ũkwatana naitũ, na nyie ndiminzĩa my word, nyie nĩ in the Wiper Party. Na ĩmetĩkĩle ũkwatana na Kalonzo Musyoka nĩ kenda 2027 tũkwate ũtongoi mweũ. Na twĩ aseo, hatuna apologies, tuna support Wiper, nũndũ no mbaka, it is a democratic right ya kĩla ũmwe ethe aitangaasa mũsimamo wake. Nye vau nĩvo nĩũngye. Kamene nĩwamũkũnĩa Kalonzo maleve, aimũkathĩĩa ta mũtongoi ũte ũsuke. Ti support His Excellency Kalonzo wa Musyoka, nũndũ vai mũndũ ũlea kala kake, na nĩ aseo mũkasisya history yake. Nĩ mũtumĩa ũte ũseleke, nĩ mũtumĩa ũteĩw'a ikwatwa scandal o na ĩmwe, nũndũ nĩnĩsĩ Kenya ĩno thaema nũndũ wa corruption, na mũndũ ũte corrupt akaweta a spade a spade. Nake MCA wa wodi ĩno ya Ikombe, Frederick Kitetu, ũla evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwatũla mũtĩ silikalĩ nĩ kwondũ wa kwongeleka kwa ngalama ya mĩkalĩle, na mũno mũno kwĩsĩla kwambata kwa thooa wa mauta. Mahali maneno ya mafuta ya diesel na petrol imefika, pauti ya kinya kuma nthĩ yoombwa. Kwa mimi naomba President Ruto atuangalilie hii maneno ya mafuta, yaani vala mauta manavikie, mavikie vandũ nĩtha natheelilwe nĩ mũndũ, antheela vandũ vai wesethĩa ona nathi kũla kwĩ inyia-akwa ndimũtavya nĩtheeletwe va. O kavindanĩ kau, Kamene nĩwatũla mũtĩ ateti ala methĩĩtwe maivũa mũlati wa ũnyaĩĩkya wa matangi, ũla wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya kauntinĩ ya Masakũ. A disgrace. Ũyĩũngama ta wĩ mũtongoi mbee wa andũ, wasyae navikisye matangi vaa na masyoka matũngwa kambunĩnĩ. Like, serious? Ũsu nũla nĩtaa ũseleke. Nĩtwĩtĩkĩle nũndũ silikalĩ yĩvo ĩ support kina mama through empowerment. Na the best it can do, ĩla yatũnenga milioni 3 na twĩna 40 wards, tũsiasya tĩkanenga andũ matangi with subsidized prices. Mathooa me kyaũ? Mani me nthĩ. Twalikya siasa, wĩoneka ndũnamba ũmature upstairs. Nũndũ wenda kũima kĩveti kĩ vaa, ũeme ũkĩthuthya vandũ va wende akwate kĩndũ kĩseo, we wenda ũkĩta ũkimĩa. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.